Bonjour et bienvenue à ce flash d'information. En Conseil des ministres d'hier, le gouvernement a révoqué le médecin Jacques Bois, médecin spécialiste en stomatologie et en chirurgie maxillofaciale, et rétrogradé l'adjudant de police Seni Sakandé au grade de sergent-chef pour corruption. Ces sanctions font suite aux images diffusées par la RTB dans l'affaire Caméra Corag révélant des pratiques de corruption. Les ayants droit des forces de défense et de sécurité tombés en opération percevront désormais 5 ans de salaire, 2 ans à plein salaire et 3 ans à demi-salaire. L'annonce a été faite hier jeudi par le médecin-colonel Lamine Draogo, directeur général de l'agence de soutien aux veuves, orphelins et victimes de guerre. Cette mesure découle de nouveaux décrets adoptés en Conseil des ministres du 22 janvier dernier. Le colonel Issa Yagibou est le nouveau chef d'état-major de la gendarmerie nationale. Il a été nommé par décret du président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré. Il remplace le colonel Kouagri Natama en poste depuis octobre 2023. Les ministres en charge de la Défense et de la Sécurité, du Développement et de la Diplomatie de la Confédération des États du Sahel ont validé hier jeudi le projet de feuille de route de l'an 2 de l'organisation. Les ministres ont salué le leadership des chefs d'État, le capitaine Ibrahim Traoré, du général Assimi Goïta et du général Abdourahmane Tiani. Ils ont également condamné les récentes tentatives de déstabilisation ainsi que les attaques terroristes enregistrées dans la région, tout en rendant hommage aux forces armées et aux populations sahéliennes pour leur résilience. Le projet de feuille de route sera transmis au Collège des chefs d'État pour adoption. Et pour terminer, une altercation entre orpailleurs a fait un blessé grave le 24 février dernier sur le site aurifère de Toxé, situé à environ 8 km à l'est de la commune de Nobéré, dans la province du Zoundweogo. La victime a été évacuée vers le centre hospitalier régional de Nazinon pour des soins appropriés. Une enquête a été ouverte afin d'établir les circonstances exactes de cet incident. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. I barka la ne beoogo yãmb fãa sẽn be Saban TV gesg zug wakat kãngã wã d kɩba koeesã ane moor wakato pipi ya ministr dãmba sɛka sẽn zĩnd zaamã yella d na n gome tɩ yɩ wakat wotone noe wʋsg sẽn lagm n degs woto b yãka neb n lʋɩs tʋʋm taoore b leb n dɩka noe me sẽn kẽed yɛl-kẽer wɛɛngẽ pʋgẽ beene la kiba ra yɩ wilgi tɩ neba la b rig n bas tʋʋma ned me wotone la b kelle n bʋʋg b naamã wotone dɩl b sẽn dig ned ning n bas tʋʋma yaa log tao kãsengã yembre yaa opération rãmba tʋʋm la bãmb da tʋʋmd wotone nin-kãngã la b kell n dig n bas tʋʋma dɩl neda yʋʋra yaa Jacques Boa dɩl bãmb yãk b toogo yaa adjudant de police Seni Sakande bãmba b lebs b la poorẽ tɩ b naamã pãng booge b sẽn da yaa adjudant wã b lebga sergent chef la fãa yaa sẽn kẽede ne ninsaal yam daabã wɛɛngẽ b sẽn gad b nusi laagẽ dɩl sã n ne sɩb kãensã wotone wã sã n na n lebg n tẽeg taaba yaa tɩ Télévision nationale wã rasem sẽn looge ko-raagã ra yɩ sabaabo tɩ b yɩs sũur-n-sugd beene wĩnigd yam daab sẽn maan vẽenega tɩ b ra kẽ tags zulum pʋgẽ n na n ges b rãmbã sɩbgre sẽn na n yɩ a soaba ad tẽngãn bãn dãmba tɩ m sodaase yõ kogdbã buud toor-toore sẽn maan kaalem wotone zabrã sabab wotone n basd b pʋg-kõp la b kɩɩbs ninsã wã bãng tɩ t'a saba loogr poor wotone poorẽ dãmbã na n paamame n dɩka saba kɩɩs yaoodo na maan yʋʋma nu wotone dɩl yʋʋma tãabã yẽ soabã b na n kell n kõt-b lame b kiuugã yaood pʋsʋk la yʋʋma yiibã yẽ soabã a saba sẽn da rɩk to-to kiuugã boto la b na n ket n kõt n kiuug fãa a poorẽ dãmba la yʋʋma yiibã loogr poor mosã yʋʋma tãab ning sẽn kella wã yaa kiuugã yaooda pʋsʋka la b na n kõte dɩlle yaa zamẽ la Musa wotone la médecin colonel Lamine Ouedraogo sẽn yaa sul kãseng ninga sẽn geta pʋg-kõpa n kɩɩbsã n leb n paase neb nins fãa sẽn paam b zu-loeese zabrã sababã yaa bãmb sẽn yaa taoor soaba bãmb n yiis koɛɛgã woto la beelame tɩ yã wã fãa yaa sẽn kẽede ne noor sẽn dɩke ministr dãmbã sɛka janvier kiuugã ra sẽn pisi la a yiib sẽn loogã yẽ soabã pidsg sor la wotone wakat kãngã tɩ ned la b yãke n lʋɩs tʋʋm taoor yaa wa tõnd sẽn da yet yãmba tɩ colonel Issa Yaguibou bãmb n lebg gendarme dãmbã taoor soab paalle dɩl b yetɩ tɩ chef d'état major de la gendarmerie wã lebga colonel Issa Yaguibou. Dẽl yaa sẽn tũ ne tẽngã naab sẽn dɩk noor n tɩk nug woto la b yãk nin-kãngã n lʋɩɩs taoor woto. Dɩl woto mosã yaa bãmb n ledg colonel Kouagri Natama zĩiga. Colonel Kouagri Natama me, bãmb sẽn be beene yaa bũmb sẽn ta debr yʋʋm a tãab mosã, bala yaa 2023 wã yʋʋmde. D gom AES tems yelle tɩ na kẽndr ninga sẽn na rɩke n tõog n zã AES temsã wotone wã yʋʋmã yiib n soaba wotone wã. Yẽ soaba bɩ a na kẽndr zug wotone bãng tĩiri tɩ AES wotone confédération wã a minisr dãmb ninsã sẽn gete sodaara yelle, n get yõ-koglgã yelle, n get yidgrã yelle, zoodã tõkr yelle. Bãmb zĩnda ne taab wotone zaam n dar n sulg n na n gese sor ninga b sẽn kell n tẽ wotone t'a be sɛb zug wotone wã na n wilg yʋʋmã yiib n soaba b sẽn na n zã AES tems to-to wã. Bãng tĩ tɩ bãmb sẽn lagm n ges gesa, misr kãensã wilgame tɩ bãmb saka ne tʋʋmda b yam kẽ lame tɩ bãmb kelle n gũms zut wotone. Del moasã wã lebga b kell n dɩka wotone n mao tɩ ta wala AES tems nanam sẽn na n maan b tigsgã sẽn watã, tɩ bãmb me sulg n ges mosã n tõoge n kell n kõ sor mosã tɩ tʋʋmda yɩ bɛɛl la vẽense. Dell b sẽn zĩnd ne taab wotone wã me na n yãmb Mali tẽng rãmb zĩnda be, Niger tẽng rãmb zĩnd na Burkina Faso rãmba, tɩ yɩ yam yɛng tʋʋm woto. Dell b kellame n bẽde sẽn na n kell n sãbse mak n dat n wã Burkina Faso ninsã sẽn kell n tare n ket n tare mak n dat n wã tẽmsa région pʋg tẽmsa wotone wã, b sãbsa rɩ fãa. Terroriste rãmbã tʋʋm wẽname région pʋsã, b sãbsa rɩ fãa. Yɩ wakat me b sẽn pẽg sodaasã wotone, yel-gãnd dãmbã buud fãa nidg pãng wotone sẽn na n yɩl n tɩ zamaana gãan laafɩ wã, b pẽgame la b pẽg nin-buiidame tɩ ne sẽn yaa toog la yɛla sẽn yaa to-to wã, b tão n dɩɩg n bala n tɛ ket n vʋɩ woto la b sõngd n naad b tẽngã meebo tɩ yaa sõma. Dɩl zĩ-kãens me b lagm n pẽgame. Sẽn na n baasd na n wilg lame tɩ sãnem tʋʋm noorã yembrã pʋgẽ wotone, sãnem tʋ-moorã rãmb zĩigẽ wã, ad beene neb n kẽ taab wotone la sãn-pʋg kãsenga n zĩnd beene. D sẽn gomda yella maana rab tãt la tɩ tɩ février kiuugã rasem 14 sẽn loog wotone wã, yaa tẽng ning b sẽn boond tɩ Togse wã, yaa be sãnem boka sẽn be beene wã, yaa zĩime sẽn pa yɩl kilo 9 wotone ne Nobre commune wã, tẽngã wĩndg sẽn pukd n babgd n gomda yaa Zũn-Welg province wã be la yella sẽn maan wotone wã. Dɩl b kẽ taaba ned a yembr n paam sãn-pʋg kãseng wotone tɩ b rɩk ba n kẽng pipi log tɩ rɩ tɩpgo tɩ be wã tɩ b ges tɩ yaa bõnd tɩ b leb n tall ba n kẽng na zĩ-nolog tɩ yɩ kãsengẽ wã n na n tɩ ges tɩ b paam tɩpgo la bãng tĩ tɩ kiba ning sẽn be yaa tɩ belem vɛɛsga la b kell n deb n pak woto n na n tõog n bãngẽ sɩngame tɩ wẽna yaa n wa seke tʋʋm kãngã wotone sẽn yaa tʋʋm yookã n na n tʋme zĩigã pʋgẽ be. Kiba kãensã n da be d nusi bark bark sõm sõmbo. Wẽnna sõsgd laafɩ.